Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋolu, atolu mennu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo ke kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Ali ɲaa be moolu la, moolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, ali ɲaatiliŋo la. Ɲiŋ ne mu kafoo ti, kafoo meŋ ye a loŋ ko wolu le initiative start, wolu le mu i ye kuu kendoo kumaasi, kuwo meŋ ye a loŋ ko ka a je ko UDP ye sanji 25 le soto ɲinaŋ, komi m bee ye a kalamuta ɲaameŋ. Wo sanji 25 ɲiŋ, i naata naa a je ko, woto a be beteyaa la baake, bayiriŋ niŋ i ye a jiibee n na alifaalu mennu ye a loŋ ko i kafuta ɲoo ma ka UDP partiyo loo, wo tumoo to, i ka a je saŋ wo saŋ, kari wo kari, moo murundiŋ ka fendiŋ bondi puru ka partiyo balundi. Bari ali ye a loŋ ɲaameŋ, niŋ i ko partiyo ye ke parti tooɲaariŋo ti, parti diŋolu le be partiyo ɲiŋ muta la ka depensoo ke partiyo ɲiŋ to. I naata naa ka ɲiŋ initiative loo, ka a je ko moo murundiŋ meŋ ye a loŋ ko ite maarii mu UDP diŋo le ti, puru i maarii saakata, inshallah, i ye 25 joo partiyo kono, bayiriŋ partiyo ye sanji 25 le soto. Bari bituŋo, n naata naa ka feeroolu ke ka sii ka kacaa, feeroolu mennu ye a loŋ ko m be kodoo collect la noo feeroolu le la. Because bari niŋ i ye a jiibee naafuloo la karoo la, a koleyaata baake le. Naafuloo la karoo koleyaata baake le. Bayiriŋ kafoo moolu siyaata. Bari i naata naa ka a je ko a jarita le puru n na feeroolu ke, feeroolu mennu ye a loŋ ko kodoo ɲanta janjaŋ na. Wo feeroolu kono, n na moolu be jaŋ ne, n na treasurer be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko wo le marata kodoo keeɲaa la. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko niŋ a tara moo be banta, Gambia ye banta, i ɲanta ka kodoo kii wo moolu le. Wo moolu fanaŋ mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i be jaŋ. Saayiŋ, wo kamma la doroŋ, n lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, i faŋolu ye a saata moolu ye, komeŋ i ye feeroolu laa ɲaameŋ, i ye WhatsApp groupoolu laa ɲaameŋ. Wo kamma la doroŋ, m be maayikoo dii la n na treasurer la, niŋ wo bota jee kafoo diŋo doolu fanaŋ si naa ka saataroo ke komeŋ i ye feeroolu ɲiŋ laa ɲaameŋ after the meeting. Ali abaraka. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Viewers, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo diŋ i be jiibeeroo la saayiŋ, ŋa ali bee kontoŋ kiliŋ kiliŋ a too niŋ a kontoŋ. Anyway, komi Sirifo ye a fo ɲaameŋ, n lafita komi ŋa dumandiŋ fo a la kumoo kaŋ. A ye muŋ fo, a la kumoolu sahaata, kumoolu ɲiiɲaata. A be wo le ɲaama doroŋ, komi kabiriŋ n siita ŋa ɲiŋ miirayaa ɲiŋ taa ka a laa ɲoo kaŋ, ka a je ko, UDP fanaŋ, i si muŋ ne ke noo ka a tara ko i si UDP maakoyi, ka a tara ko a maŋ moo batandi. So, wo le tumoo le mu n naata ɲiŋ miirayaa fo UDP, bari UDP taata saayiŋ teŋ fo a ye sanji 25 soto ɲinaŋ, ka bo 96 to 2021. Ɲinaŋ ne mu a la sanji 25 ti. Silver Jubilee meŋ keta jaŋ, moo bee ye a je le, a keta ɲaameŋ, UDP la five point agenda, manifesto, kuwolu laata ɲaa wo ɲaa ndiŋ ma, Gambiyanolu bee be a kalama le, i ye a loŋ ko UDP mu parti siifaa jamaa le ti. Wo kamma la ntolu fanaŋ naata ɲiŋ miirayaa je ka a je ko UDP at 25, si wo loo noo le ka a je ko, UDP diŋ wo diŋ niŋ i tara be ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia diŋo le mu i ti, i ye a loŋ ko ite mu UDP diŋo le ti, kabi 96 la ka naa saayiŋ na, i wuluuta 96 le baŋ fo 96 ye santo la. Moo wo moo diŋ ite mu UDP diŋo le ti, i ye a loŋ ko i siita karte fayoo la, walla i maŋ sii karte fayoo la, family le be i bulu, biriŋ i maamariŋolu wo, i diŋolu wo, fo ka taa bula i baadiŋolu masutuŋolu bee, moo wo moo si i faŋ suwandi noo puru ka dalasi 25 taa noo ka a ke UDP la keesoo kono. Wo mu feŋ ne ti meŋ ŋa a loŋ ko ŋa a je ko hani karamuta dindiŋolu si wo ke noo le ka a ke keesoo kono hani i tambitoo. Wo kamma la doroŋ UDP at 25, UDP 25 wo ɲiŋ ŋa a je ko 25 dalasi a dooyaata tooɲaa, bari a te moo batandi la duŋ jamaa le mu semboo ti. Niŋ 25 wo jamaa kafuta ɲoo ma daameŋ, i be a je la ko wo mu kodi jamaa le ti, especially niŋ a tara moo 200,000, niŋ wo keta target, wo moo 300,000, moo 400,000, niŋ wo bee 25, 25 joo, niŋ ŋa wo soto noo n na target ti, wo 500,000, i be a je la ko m be million jamaa le dundi noo la partiyo la keesoo kono. Wo kamma la ŋa ɲiŋ hakkiloolu taa ŋa a laa ɲoo kaŋ ka a je ko UDP at 25, UDP diŋo across the country, bankoo bee le mu. So m be kuwo ɲiŋ fanaŋ ke kaŋ ɲaameŋ, ŋa a landi siloo le kaŋ, aduŋ ŋa a je ko n lafita kuwo ɲiŋ na la meŋ ŋa a loŋ ko, tapalee kana duŋ jee, n lafita kuwo ɲiŋ fanaŋ ŋa a je ko a ye taama, ŋataŋ kana tara kuwo ɲiŋ kono, ŋa a je fanaŋ a ye taama taamaɲaa la, taamaɲaa meŋ ye a loŋ ko a be ke la taamaɲaa ɲimmaa ti, a be ke la taamaɲaa ti fanaŋ meŋ ŋa a loŋ ko, ɲoo tuumali kuwolu kana tara jee, taamaɲaa fanaŋ a ye ke taamaɲaa ti, taamaɲaa meŋ ye a loŋ ko moolu be tara la ka kodoolu taa moolu bulu banta la, a diyaata i ye ɲaameŋ ka a je ko UDP sanji 25. UDP sanji 25 ɲiŋ, ɲiŋ 25 meŋ ŋa a loŋ ko a be kale kaŋ moolu bulu, hadamadiŋo moolu bi jee le mennu ye a loŋ ko UDP kuwo jarita i ye kuu wo kuu la, niŋ i ko dalasi 25 UDP at 25, moo doolu bi jee i si 25 bondi, bari moo doolu bi jee i si feŋ bondi meŋ siyaata dalasi 25 ti. I be a je la moo doolu bi jee, i si 25 bondi, doolu bi jee, i si i faŋ suwandi, i ye 100 bondi, doolu si 200 bondi, doolu si 400 bondi, doolu si 500 bondi, doolu si 1000 bondi. So, wo mu feŋ ne ti meŋ ŋa a loŋ ko niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ wo ɲaama, niŋ tara ntolu le ŋa a initiate, a ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ŋa a loŋ ko ɲanta monitor la le, aduŋ ɲanta sikkiyo la le ka a je ko a kana ke feŋ ti meŋ ŋa a loŋ ko a be ke la moo bee kuwo le ti, moo bee be a collect la i faŋ ye, moo bee be yaayi la dulaalu to, i be a taa la moolu bulu meŋ ŋa a loŋ ko a te naa futa la patiyo la, a te ke la patiyo la nafaa ti. Because ɲiŋ keesoolu be looriŋ ne, keesoo meŋ be looriŋ, niŋ i ye a je n lafita ŋa ko ɲiŋ ŋa decentralize ka a je ko regional bureau bee, meŋ bee be bankoo kaŋ across the country, n be naa banku yaayoo ke la tili 3, ka a je ko bankoo bee, Gambia, biriŋ Kartong fo Koina, ŋa a bee yaayi, regional bee ŋa loo jee, niŋ regional chairmen and one the constituencies chairmen soolu niŋ i ye sii, niŋ i ye kacaa. So wolu fanaŋ niŋ i la ward chairmen soolu si liaise ka a je ko aniŋ i la treasurer ka a je ko kuwo ɲiŋ be taamandi la ɲaadii le bankoo bee kaŋ, ka a je ko n lafita meŋ na, n na target ɲiŋ si a soto, n te bataa la, n te koleyaa kuu soto la jee, si a tara ko fanaŋ ɲoo tuumali kuu te tara la jee, si a tara ko kuwo ɲiŋ bee taa niŋ transparency kaŋ, aniŋ sila kendoo kaŋ, meŋ ŋa a loŋ ko ŋa wo le expect ko UDP la party leader aniŋ a la executive ye meŋ expect n to, n lafita le ŋa a kata ko n na goal soolu ɲiŋ ŋa a achieve, ka a je ko sootaari kana soto n na ɲiŋ dookuwo to, n na ɲiŋ initiative koto. Wo le ye a tinna ko ɲiŋ de ŋa a loo ɲiŋ kaŋ, ka a je ko a ye transparent, a ye taa niŋ siloo la ko bankoo moolu ye jikoo meŋ soto aniŋ n lafita meŋ na ŋa hame puru patiyo ɲiŋ na ɲaatotaa kono ŋa wo soto noo jee. Hani saayiŋ doroŋ, niŋ n futata jaŋ n si a fo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, viewers olu, so ɲiŋ ne mu n na kumoo ti saayiŋ ti ŋa meŋ soto, ali abaraka baake. Abaraka baake, Mister Sawaneh, komi i ye a fo ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. Aduŋ atolu mennu fanaŋ ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ fanaŋ, a be kummayaa la le puru ali ye programme ɲiŋ share. I be a je la ko niŋ ali ye programme ɲiŋ share, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ tara n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ, i fanaŋ si n jiibee ɲaato domondiŋ, kumakaŋo ɲiŋ a si koyi i ma. Komi n ka a fo le ɲaameŋ doroŋ, Alhaji ye a fo ɲaameŋ, aniŋ kumalaa doolu fanaŋ be a fo la ɲaameŋ. A maŋ ke komi n be ɲiŋ kodoo meŋ ɲini kaŋ, n be sadaa daani la, n maŋ tara sadaa daani la. Meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko UDP la kanunteeyaa. Aniŋ ka a je ko UDP, i fanaŋ, puru i ye i faŋ je ko yes, n mu UDP le ti. Puru i ye i faŋ je ko yes, nte fanaŋ ye feŋ dundi UDP kono le. Wo le ye a tinna n ko UDP diŋ wo diŋ, moo wo moo mu banku diŋo ti, a be kummaayaa la baake le, puru i maarii ye a kata, i ye ɲiŋ 25 ɲiŋ teeyaa joo. Haa, moo doo si a fo ko nte be feŋ joo la meŋ siyaata 25 ti. But meŋ kummaayaata doroŋ wo le ɲiŋ ti ko, n na sartoolu la ɲaama ɲaama, n be wolu le sarta kaŋ teŋ. Moo wo moo ye a loŋ ko i be diaspora le, n maŋ lafi meŋ na wo le ɲiŋ ti ko i ye kodoo kii kaari ye, wo i ye kodoo kii doo ye, at the end of it, a tara kafoo moolu maŋ a kalamuta. Wo le ye a tinna n ko moo wo moo ye a loŋ ko i be diaspora, moolu mennu ye a loŋ ko i la nombalu minnu ye dii la, aniŋ n be publication o fanaŋ ke la, n be a share la UDP TV and Media, aniŋ n be a share la to other media houses mennu ye a loŋ ko i be UDP le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye a loŋ ko i be diaspora le, i lafita kodoo kii la naŋ, n na name soolu mennu dii ali la, aniŋ n na telephone number soolu mennu dii ali la, ali be wo telephone number soolu le taa la, ali ye i contact. Niŋ ali ye kodoo kii maariŋ ɲoolu ye, moo wo moo ye a loŋ ko i ye kodoo kii moo ye, i la number, a ɲanta ke la groupe o kono, groupe o meŋ ye a loŋ ko i ka a fo wo le ye ko UDP 25, UDP at 25, D25 bank account WhatsApp group. Wo le mu account, wo le mu WhatsApp group o ti meŋ ye a loŋ ko n na wo le yele. Moo wo moo ye a loŋ ko i be kodoo kii la a ye, a maarii ɲiŋ mu admin ne ti wo groupe o ɲiŋ kono. The moment i ye kodoo kii a maarii ye doroŋ, a be i la number ɲiŋ muta la, a be a dundi la wo groupe o ɲiŋ kono, i maarii ye a confirm jee ka a je ko yes, n na ɲiŋ amount of money le kii ɲiŋ kaari ye. I be a je la ko moolu mennu ye a loŋ ko i be groupe o ɲiŋ kono, i bee si a kalamuta for transparency purpose. Bayiri UDP mu party ti, party meŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ lafi mini mini saari, n maŋ lafi wo la. N ka lafi le niŋ n be meŋ ke la doroŋ, a ye ke aniŋ siloo la. N ka lafi le niŋ n be meŋ ke la doroŋ, ɲaatonkoolu ye a kalamuta. Wo le ye a tinna, kabiriŋ n ka initiative o ɲiŋ launch, n taata n na party leader yaa, meŋ mu the Right Honorable Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti, a faŋo be ɲiŋ kuwo kalama le. Woto n be meŋ fo la ali ye doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, n kana ɲoo batu. Party kuwo le mu, banku diŋyaa kuwo le mu. Bii n be temboo meŋ kono Gambia kono, moo wo moo ye a loŋ ko i ye bututoo bututoo dundi UDP la kuwo to, i ye a ke ɲiŋ ne kamma ka Gambia bankoo taa ka a bondi. Bari diyaamoo be ɲaato doroŋ, saayiŋ, n si n na maayikoo dii Mister Mankamang Jawara la, bayiri Mister Mankamang Jawara, a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu kono, moolu mennu ye a loŋ ko niŋ i be kodoo kii la, i si a kii noo a fanaŋ ye. Mister Mankamang Jawara, a fanaŋ be jaŋ, a fanaŋ si diyaamu. Wo koolaa m bi naa ka name soolu dii ali la with their telephone numbers, ali ɲanta ka mennu contact. Mankamang, bisimilla. Yoo, assalamu alaikum. N baadiŋ Gambianoolu aniŋ n baadiŋ diasporankoolu. Hani saayiŋ doroŋ ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali tentu, ka ali jayi fanaŋ. Especially mennu ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be jiibeeroo la, m be ali bee kontoŋ na. Komiŋ diyaamulaalu ye a fo ɲaameŋ, a be wo ɲaa le, UDP sanji 25. So, alhamdulillahi, ŋa Ala tentu baake, ŋa a jayi, bari patiyo ɲiŋ, kabiriŋ a loota, m bee be a kalama ɲaameŋ, Gambia diŋ kendoolu wolu le be sacrifice kaŋ, ka i la naafuloo dundi patiyo ɲiŋ na kuwo to. So, wo kamma la, ɲiŋ initiative fanaŋ naata only one man, meŋ keta Mister Ibrahima Fofana ti, ate le niŋ ɲiŋ miirayaa naata ka kumakaŋ ɲiŋ fo. Kabiriŋ a ye kumakaŋ ɲiŋ fo ntelu ye, Mister Fadajo Alhaji Sawane ɲolu, Binta Kinte ɲolu. So bii naata ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko miirayaa ɲiŋ keta miirayaa ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake. Doo moo kiliŋ ka soto le jee ka 100,000 joo, or 200,000, i ka kodoo joo patiyo kunna meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Yoo, bari ɲiŋ miirayaa ɲiŋ komiŋ Gambia bee, moo mundiŋ ye a loŋ ko i ka UDP le support. UDP ɲinaŋ a sanji 25 le mu. So n ko saayiŋ saŋ wo saŋ, ɲiŋ ŋa a ke saŋ wo saŋ dalasi dalasi, wo sanji 25, wo mu dalasi 25 le ti. Woto n ko moo bee si wakili, 25 ɲiŋ, n si a bondi ŋa a ke patiyo la keesoo kono. Woto m be moolu bee daani la, mennu ye a loŋ ko i be Gambia jaŋ, mennu ye a loŋ ko i be diaspora, ŋa moolu bee daani, aniŋ na boxolu be futa la regional bureau to le, aniŋ constituency bureau to, aniŋ fomolu fanaŋ be futa la dulaa doolu to, mennu ye a loŋ ko, pour komiŋ moo wo moo niŋ ŋa a loŋ ko i ye kodoo joo, i la name ɲanta tara la wo fomolu bala le, janniŋ i ye a ke keesoo kono, aniŋ i la contact number. So diaspora fanaŋ, moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i ye jooroo ke, komiŋ Sirifo, a ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ WhatsApp bank account meŋ yeleta jee, groupe yeleta. Diaspora moo wo moo niŋ ŋa a kii naŋ doroŋ, m be a maarii active la fonkoo ɲiŋ kono le, forumoo ɲiŋ kono le, ka a je ko a maarii ye kodoo meŋ kii naŋ patiyo ye, kodoo ɲiŋ futata le. So woto kamma la, ka ali bee tentu, ka ali jayi. Nte de, ŋa meŋ fo doroŋ ko West Coast. West Coast de ɲanta try la by all means. Because West Coast le ɲanta sampuloo lead la. Bari West Coast la population o siyaata le. Niŋ i ye a jiibee West Coast, almost 300,000 plus vote le be jee. So a keta ɲaa wo ɲaa niŋ ko, m be a expect kaŋ ko, UDP de m be 200,000 plus soto la le, meŋ be ke la na vote ti. So woto m be wo fanaŋ struggle ke la le, ka a je ko West Coast moo wo moo niŋ be jee, niŋ i be diaspora le, i la dimbaalu be West Coast, i ye a joo i bee ye. Aniŋ West Coast diŋ wo diŋ be jee, bee ye a try ŋa 25 o joo pour ka patiyo sembentuyaa. Ɲiŋ 200,000 people i ye a joo, wo mu dalasoo million 5 le ti. So ɲiŋ 400,000 people i ye a joo, wo mu dalasoo million 10 ne ti. So i be a je la ko, and then m be a expect kaŋ ko, ɲinaŋ karte fayoo, UDP, almost, m be a ke la maybe 600,000 vote, UDP be wo soto la le, because ɲinaŋ n lafita le ka buuteeroo ke, buuteeroo meŋ ye a loŋ ko a semboo be wara la baake. So woto ka ali tentu, ka ali jayi, m be UDP nkoolu bee jayi la, diaspora, Gambia jaŋ, ali ye ŋaniyoo meŋ soto patiyo ye, ali be sacrifice meŋ bee kaŋ ka a je ko Gambia ye ke ɲontaŋ ti duniyaa kono. Woto n si wakiiloo ke, bari n saayiŋ waatoo te jee, time te jee, aniŋ patiyo niita kodoo la, kodoo meŋ ye a loŋ ko kampeɲolu kono m be spend la jee. So i be a je la ko ɲiŋ be ke la maakoyiri kuu baa le ti komiŋ ka UDP maakoyi. So woto ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Mankaman Jawla. Yoo, abaraka baake, Mankaman Jawla, i la diyaamoo kono, i ye meŋ fo jee a kummaayaata baake le. Ka West Coast nkoolu kumandi. Niŋ i ye a moyi West Coast, n ka a fo jee le to i ko power house. Niŋ i ye a je ko jee ye power house bii, niŋ i ye a jiibee i ye a hayma, Gambia la election o be ɲaameŋ, wo Gambia la karte fayilaalu be ɲaameŋ. West Coast mu dulaa le daameŋ ti ye a loŋ ko karte o siyaata jee baake. Niŋ i ye a jiibee almost 360,000 vote, wo bee mu West Coast le ti. So Mankaman, ŋa a loŋ ko West Coast nkoo le mu ti, wo le ye a tinna fanaŋ West Coast la kuwo i buka a dooyaa. I ye West Coast nkoolu kumandi, i ye West Coast fondinkewolu kumandi. I be duniyaa daa wo daa, pour i fanaŋ ye kata, i fanaŋ ye ke ɲontaŋo ti ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. Woto i la wo kumakaŋo ɲiŋ, wo kummaayaata baake le. Safeerilaalu ye ɲininkaaroo ke, i ko pour ka jooroo ke, oronto WhatsApp groupe ɲiŋ, pour ka join jee, A maŋ ke komeŋ WhatsApp groupoo ɲiŋ kono, i be join na jee wo ɲaama le. Moo meŋ be join na WhatsApp groupoo ɲiŋ kono, wo le ɲiŋ ti ko, because WhatsApp groupoo is almost a bank account. So, moolu mennu ye a loŋ ko i be join na a kono, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko, moo meŋ ye a loŋ ko i ye Alhaji Sawaneh kumandi, Alhaji Sawaneh kumandi. Alhaji Sawaneh number mu ɲiŋ ne ti, 00220 738 7771. Alhaji Sawaneh, a la number mu meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko 738 7771. 738 7771. Wo le mu Alhaji Sawaneh la number ti. Mr Mankaman Jawara, Mr Mankaman Jawara, a la number mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko 00220 211 5450. Mr Mankaman Jawara, a la number mu meŋ ti, 211 5450. Mr Mankaman Jawara, a la number mu meŋ ti, 211 5450. Miss Binta Kinte. Miss Binta Kinte, Miss Binta Kinte, a la number mu meŋ ti, 00220 278 1201. Miss Binta Kinte, a la number mu meŋ ti, 278 1201. 278 1201. Mr Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, a la number mu meŋ ti, wo le mu 00220 288 5588. Mr Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, 00220 288 5588. 288 5588. 288 5588. Mr Banta Kaira, Mr Banta Kaira, Mr Banta Kaira, a la number mu meŋ ti, 00220 3925 272. 3925 272. 3925 272. 3925 272, Mr Banta Kaira. 3925 272, Mr Banta Kaira. Mr Nyawur Koma, Mr Nyawur Koma, Mr Nyawur Koma, 00220 7566 160. Mr Nyawur Koma, 7566 160. 7566 160. 7566 160. So make sure your number is added to UDP at 25 D25 bank account WhatsApp group by the one who you paid your money to, please, for confirmation purpose. You can also pay for your family members in the Gambia and diaspora. I se jooroo ke noo i la family membersolu ye mennu ye a loŋ ko i be Gambia aniŋ diaspora. Niŋ i ye kodoo joo ɲinnu moo murundi i ye, a ka taa i la number, ite meŋ ye jooroo ke, puru i ye i la number dundi ɲiŋ WhatsApp groupoo kono, puru i ye a confirm jee ko i ye kodoo joo le. I be a je la ko kafoo ɲiŋ bee se bo a kalama. So, ka continue diyaamoo doroŋ, n se Miss Binta Kinte fanaŋ bula, a ye diyaamu n baadiŋ musoolu ye, mennu ye a loŋ ko i be Gambia aniŋ diaspora, puru i fanaŋ se i daa duŋ ɲiŋ kodi joo ɲiŋ to, ka i la parti diiyaa ɲiŋ taa ka a bambandi. Ali abaraka. Assalamu alaikum. Mr Sonko, abaraka baake. Komi n dookuu ɲoolu ye a fo ɲaamiŋ, wolu ye kumoo bee fo le, a banta. Bari n bi taa tili saba taamoo la, puru n niŋ Gambiyanoolu ye kacaa, UDP diŋolu ye kacaa, ka ɲiŋ kuwo tandi i la, n niŋ musoolu ye kacaa. Bari nte jikita ko, musoolu daalu, ntolu te tu la kooma, ntolu be a joo la le. Haa, Gambiya musoolu, ntolu buka tu kooma. Ntolu ka tu ɲaato le rek. A keta daa wo daa, ntolu Gambiya musoolu buka tu kooma. So, n bi naa taama la, ka taa Countrywide soo la, n niŋ musoolu be kacaa la, puru ka a tandi i la ko, hani n diŋolu miŋ faŋo be suwo kono, i be 25 loo, n be a joo la i ye le. N be moo bee kontoŋ na, n be jayi la. N na diyaamoo te siyaa la, parce que n dookuu ɲoolu, wolu ye kumoolu bee fo le silaŋ. Niŋ n ko n be diyaamu la, n be muru la ɲoo la kumakaŋolu le kaŋ. N be a dandi la jaŋ. Fo niŋ n fintita jaŋ ka taa konti waatoo la, n niŋ musoolu ye kacaa. Ali abaraka baake. Thank you so much. Abaraka baake, Miss Binta Kinte, ali ye a moyi le a ye meŋ fo. A ye kuma fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Komi ɲiŋ kuwo ɲiŋ lafita bankoo bee le ye tara a kono. Moo meŋ ye a loŋ ko a be a la kunkoo to Senegal le mu baŋ, moo-wo-moo be Gambia daa-wo-daa to, ɲiŋ lafita le a bee ye tara ɲiŋ kuwo kono. Wo le ye a tinna n na initiative wo londi n ko very soon n be finti la every region, every constituency n bi taa jee, n niŋ region moolu ye kacaa, n na make sure n na boxoo ye loo region bee to cew. Region-wo-region a be boxoo soto la le. Constituency-wo-constituency a be boxoo soto la le. Bari n na brother be jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Moodi Lamin Fatajo ti, ate fanaŋ, ate le mu the president of the association ti, ate be wo bee fo la le, n na taamoo ɲiŋ n be a laa la ɲaameŋ, aniŋ kuwo doolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko i ɲanta ka laa teebuloo to, Mohamed Lamin Fatajo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tentoo murundi Mansa Tallaa kaŋ, miŋ ye n futandi bii luŋ ma, aniŋ a la kiilaa Muhammad Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. N be party leader kontoŋ na, n be national executive kontoŋ na, n be Gambianolu bee kontoŋ na, aniŋ n na executive o minnu ye ɲiŋ bee idea soto, ntolu fondinkeelu ka Gambia, n ka a fo n na kafoo ye 25 loo, doolu, moo jamaa be jee ye a loŋ UDP at 25. Niŋ ali si a loŋ ko 25 o faŋo, ŋa wo taarikoo juubee, a symbolic ta baake le 25 o. So, 25 o, this year le keta UDP la silver jubilee ti from 1996 to date, wo le 25 years o dii moolu la. So, ntolu fanaŋ fondinkeelu naata a je ko, baawo 25 years o bii n futata wo to, n futata wo temboo to, n be wo tunkuŋolu to. Woto a jarata UDP diŋo ye, moo-wo-moo hani i be dindiŋolu ti, suusula diŋo, dalasi 25 loo ko ke UDP la munankuŋ ti, ka a ke naa, puru a si n na haajoolu jaara, because 25 dalasi o niŋ i ye a juubee a dooyaata baake. Bari jamaa kontiroo a ka dati kiliŋ ne. A ka dati kiliŋ ne, a ye taa sele, a ye sele santo fo i futa 10o ma. Bari niŋ i ye a moyi, i buka a fo 10 i ye taa, bari i ka a fo le kiliŋ. Woto 25 loo niŋ i ye a juubee, sanji 25 loo, saŋ wo saŋ, ite maarii dalasi 5 le, dalasi 1 le joo. Wo dalasi kiliŋo wo le naata, i ye a kasabi ɲoo kaŋ fo a naata ke dalasi 25 ti. Niŋ n ko moo-wo-moo ye ko, i ye 4000 joo, wo 2000 joo, wo 200, a be koleyaa la moolu bulu baake. Because niŋ a loŋ bii, Gambia be temboo miŋ to. Muŋ ne ye a tinna United Democratic Party o faŋo juubee, a la party o mu, symbol o mu taarikoo le ti, i ka a je moo fula le ye i buloo duŋ ɲoo bulu. Miŋ ne ko niŋ kuyaa niŋ daasookoo be ɲoolu teema, miŋ ye a loŋ ko fitinoo be moolu teema, wo bulu dumboo ka wo baŋ ne, wo le la kebaa fuloolu nuŋ. Niŋ i muta taarikoo to kotenke, niŋ moolu musoo niŋ a keemaa dunta ɲoo la, wo kebaa fuloolu siiɲoolu dammaa dunta ɲoo la, ka a fo ali buloo dii ɲoo la, kuyaa ɲiŋ ye baŋ. Because bulu dumbuloo ɲiŋ, a ka hakkiloolu bee ke kiliŋ ne ti, wo le la niŋ moolu muta, i ka kebaa fuloolu ka ɲoo buloo muta, fo i ye futa ɲoo kabakuŋo to. Woto United Democratic Party, niŋ i ye ɲoo buloo dii ɲoo la, wo le Gambia kuyaa ɲanta ka baŋ wo to le. Wo le la n be wo symbol fo kaŋ le. But dalasi 25 loo, wo lafita le puru ka n faŋo na partiyolu samba. Niŋ ali ye a juubee, n be taarikoo fo la ali ye America, ɲiŋ presidential election o miŋ tambita America. I ye a la America presidential election o, aniŋ i la senatorial election o, i ka a fo miŋ ye i la député buŋ baa, minnu ka luwaa, i la luwaa baalu dadaa, wolu le ka taa ɲoo la. Georgia, siiraŋ fula, wolu le taata i maŋ ɲoo daŋ. I naata ka muru kotenke, i taa wote la, i taa beroo fayi kotenke, i taa bere fayoo la. Kabiriŋ wo bere fayoo be keriŋ, Republicanolu niŋ Democratsolu, itolu le ye moo fuloo, ɲiŋ doo le 50, ɲiŋ doo be 15, ɲiŋ doo be 48. Anduŋ niŋ ɲiŋ ye 52 soto, that's mean luwaa buŋ baa, a be tara itolu le, député buŋ baa be tara Republicansolu le buloo kono. So, saayiŋ fundraising, niŋ i ye fundraise, ali la kodoo siyaata ɲoo ti ɲaameŋ, sila kendoo kaŋ, ali ka ɲoo daŋ wo le to presidential election o to. Ali ka ɲoo daŋ wo le to presidential election o to. Wo le fundraise, i ye a fundraise, Democrats naata fund kodi jamaa soto. Within 1 week, i ye miŋ soto a siyaa baata le, more than 50 million. I naata a je ko siiraŋ fuloo bee naata taa Democrats buloo kono. Anduŋ, tubaabu bankoolu kaŋ, niŋ i be fundraise kaŋ, i ka a ke competition o le ti, jumaa le taa be siyaa la jumaa taa ti. Jumaa le taa be siyaa la jumaa taa ti. I ka lafi wo le, because wo siyaa ɲiŋ niŋ a keta, because i maŋ lafi moo ye taa a ye kodoo bondi dulaa doo to, kodoo miŋ maŋ seneyaa. I maŋ lafi moo ye drogue kodoo taa, anduŋ UDP maŋ lafi drogue kodi la, i maŋ lafi suuɲaari kodi la, wo le ye a tinna ko, dalasi 25 loo, wallahi Gambia, dalasi 25 loo, niŋ moo ye wo bondi, Gambia dindiŋ bee ye wo bondi, niŋ Ala maŋ bataa miŋ kono, wallahi, a be partiyo ɲiŋ samba noo la le. Wo le ye a tinna n ko, n maŋ lafi drogue kodi la, mansakundaa, minnu ka mansakundaa kodoo taa, i ka mansakundaa kodoo taa, i ye a taa. I ka kodoo bondi mintoo, moo maŋ jee loŋ. Jumaa le ka kodoo dii i la, moo maŋ jee loŋ. But UDP, ali be ali tuloo kaasi la moolu la kuma kalantaŋo la i ka miŋ fo ali ye. Ɲiŋ dalasi 25 loo, muŋ naata n na ɲiŋ kafoo londi, n na ɲiŋ kafoo londi, n taata kafoo ɲiŋ toloo, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe yaa, the president-elect. Muŋ na n ka a fo president-elect, luwaa ye wo le fo ko January le m be a kalandi la, bari a winta la, a be siiriŋ mansayaa silaŋo kaŋ ne. January le m be a kalandi la. January, inshallah, a be kalandi la le. Wo mu karoo bayibaloo le ti. Wo mu karoo bayibaloo le ti. Wo le ye a tinna n ŋa a fo ali ye n na diyaamoo kono ko, n ka bo kari diboo kono, n ka naa kari maloo kono. Lampoo kono, n ka taa wo le to. Inshallah, Gambiyanoolu be a loŋ na le ko, i meeta mansa miŋ kumboo la, i meeta mansa miŋ ɲini la, wo le bi naa. Aniŋ duniyaa ɲanta ka a loŋ ne. Kuu saba le be duniyaa. A ye miŋ ne ke jaŋ, a ye miŋ ne fo jaŋ, aniŋ a ye miŋ ne tu jaŋ. Niŋ i ye a je Jawara ka a fo ko, I want to transform Gambia like the Silicon Valley or Gambia like Singapore. Wo i ye a loŋ Ousainou Darboe resigned from Gambia as a senior solicitor. A ko a ye ko, I am the dream. Niŋ i ka American dream miŋ fo, i ka Obama is the dream. You understand? Alhaji Ousainou Numukunda Darboe is the dream of the Gambia. Jawara ka miŋ fo, I want to transform Gambia like Singapore. Wo transformation o ɲiŋ, kabi a ye a je ko siloolu maŋ taa kaŋ Jawara mansakundaa, a resignta. Yaya Jammeh mansakundaa, a ko i ye ko, wo kuruyaa tajirinteyaa te ke la jaŋ, a wo le fo nuŋ jaŋ. Kabi Yaya Jammeh wulindi, wo tajirinteyaa kiliŋo, wo barafiniŋo ka mansakundaa la motoolu taa, ka mansakundaa la kodoo taa, ka luwaa lombaliyaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko a te ke la, anduŋ a be miŋ tu la ɲiŋ bankoo kono jaŋ, wo le be ke la, Gambia be ke la a self-sufficient, a vibrant economy. A vibrant economy, Gambia be ke la wo le ti. A vibrant economy, meŋ ye a loŋ ko the youth of this country will be, how to call it, will be skillful to empower themselves sustainably in social economic development. Niŋ ali ye n na five point agenda soolu juubee, ali be a je la ko UDP, key sectors bee la diyaamoo i be wo le to jee. And among those key sectors, youth empowerment. I ko at least five skill training center i be wo loo la ɲiŋ school i kaŋ jaŋ ne. Niŋ i ye a je Gambia na higher education maŋ beteyaa, higher education Gambia maŋ beteyaa. But niŋ UDP government naata, wo bee bi naa le. Wo te ke noo la, n na tara siiriŋ n na n buloo laa ɲoo kaŋ, wo le ye a tinna n ko, dalasi 25 from Gambia, Kartong to Koina, tundu wo tundu, m bi naa tara too la. Kodoo, a manankuwo maŋ diyaa. M be n faŋ yaamari la, m be n na executive olu bee yaamari la. Moolu minnu too fota ali ye, i be platform o to UDP TV and media. N na communication, media communication. N na media communication officer, senior officer mu Silifo Sonko le ti. Anduŋ platform o ɲiŋ kono, Wali Junior miŋ be Germany, a fanaŋ be wo kono le, a be wo moolu le kono. Kamara Ba ko a fanaŋ be wo moolu le kono. I ye n na treasurer soto, i ye Alhaji Sawane soto treasurer ɲiŋ kono. Anduŋ itolu too be listoo ɲiŋ bala, kodoo ɲanta ka kii miŋ na naŋ diaspora. Manka Manjawla, organizing camp secretary mu ate le ti, a fanaŋ be wo kono le. I ye Biga soto fundraising committee la secretary, a be a kono le. Wo moo naanoolu ko, moo wo moo be diaspora, i be kodoo kii la naŋ, ko dalasi 25, m maŋ a fo feŋ feŋ, ko dalasi 25. Aniŋ Banta Kayira fanaŋ. A fanaŋ be wo moolu kono, kodoo si taa miŋ yaa from diaspora. N ko, dalasi 25. Ite le ye a loŋ ko a si diyaa i ye i tambi dalasi 25 ti. Ite le ye a loŋ a si diyaa i ye i si feŋ kuu miŋ ke jee a siyaata. Bari i ye feŋ feŋ i ye a dundi ɲiŋ patiyo kono, ɲiŋ contribution o kono, a make sure i ye wo nombasoolu call ka a fo i ye ko i ye ɲiŋ ne ke, i la confirmation o bi naa i kaŋ ne, i la receipt o bi naa i kaŋ ne, anduŋ i be duŋ na social media miŋ fanaŋ kono for diaspora, wo fanaŋ create le. M be a fo la le ko ɲiŋ launching, Alhaji Ousainou Darboe, Alhaji Ousainou Darboe, wo le foloo ɲiŋ ka kodoo duŋ ɲiŋ keesoo kono, a ye a joo a la family bee le, a dimbaayaa bee, a dookuwo la, a kotoo la, a maamariŋolu, a ye a joo i bee le. Woto diaspora, m bi naa toolu miŋ fo la le, moo kana kodi kii moo ye diaspora, ka bo naŋ diaspora, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti, UDP 25. Anduŋ niŋ ali ye a je tundu wo tundu Gambia jaŋ, a maŋ moo na tiimoo kono, ali ye moo je be funti kaŋ i faŋ ye, ko i ka taa UDP 25 le ka taa kodoo kani i faŋ ye. Ali ye a fo i ye ko, fo ali niŋ ɲiŋ moolu diyaamuta le, ali ye ɲiŋ nombasoolu call. Ɲiŋ nombasoolu le be ke la moo foloolu ti miŋ ye a loŋ ko i be Alhaji Sawana soto la, ate le mu kafoo la treasurer ti. Alhaji Sawana, ite le be a soto la kafoo la treasurer. Nombasoolu bee i be soto la UDP TV and media. I ye Manka Manjawla soto, ate mu kafoo la organizing secretary le ti. I be a fanaŋ soto la diaspora, i si kodoo kii a fanaŋ ye naŋ jee. I be Binta Kinte soto la, kafoo la fundraising committee, a la secretary mu ate le ti. I be Banta Kayira soto la, a fanaŋ be kafoo la Council of Elders le kono, Elders Committee, ate le mu vice chairman to Elders Committee kono. I be Sirifo Sonko soto la, UDP TV and media. Niŋ n ko Sirifo Sonko, Sirifo Sonko siyaata le de. Ɲiŋ niŋ wo Sonko doolu maŋ kiliŋ. I ye a understand? Ɲiŋ mu Sonko le ti miŋ ye a loŋ ko i ka naamoolu kaniŋ. So UDP TV, i la Sirifo Sonko, miŋ ka tara looriŋ camera bee kono, wo Sirifo Sonko, ali be wo le koolu la diaspora, ka a yitandi ko ate le na media and communication senior secretary ti, aniŋ Ɲaawuri Koma. Ɲaawuri Koma ate le moo labaŋo ti miŋ ye a loŋ ko kodoo si naa noo miŋ buloo kono ka bo naŋ diaspora. Gambia, n be futa la a la tundoolu bee to le, on the 28th, n ka taa regional tour la, tili naani regional tour. N be taa wo la, n be futa the main regional bureau bee to le, country wide, nationwide, n be futa la nationwide, n be taa tour la. So UDP 25, UDP 25 o, n be naa tour la le, and each region, n be lafi la ko all the constituency chairman ye tara present liŋ jee, i la boxolu be dii la i la le, i la receiptolu be dii la i la le, anduŋ n na target mu miŋ ti, from now against end of October, ka 10 million o landi. Gambia, no, we can do it. Yes, we can. Ali abaraka baake, aniŋ ali baadiŋ baaloŋ, kafoo la chairman Mohamed Lamin Fatajo. Thank you very much, Chairman, Mr. President, Mr. Mohamed Lamin Fatajo. I la wo kumakaŋo ɲiŋ, a ɲiiɲaata baake. I ye meŋ fo a koyita le, a seneyaata, anduŋ kumakaŋ-laalu bee ye meŋ fo a koyita le, a seneyaata. Bari komeŋ ali ye a loŋ ɲaameŋ, UDP mu moo bee la patiyo le ti, UDP mu siyo bee la patiyo le ti. Diyaamulaalu diyaamuta, diyaamulaalu ye a fo. Naalaa ɲaameŋ, diyaamulaalu ye a fo wo le ɲaama. Bari bituŋ, n na baadiŋ be jaŋ Banta Kayira, a fanaŋ be moolu kono le minnu ye a loŋ ko kodoo ɲanta kii la wolu ye. Bari Banta Kayira, ate be diyaamu la niŋ Sarakulee kaŋo le la, puru n baadiŋ Sarakuloolu minnu ye a loŋ ko i be UDP, bari n bee ye a loŋ ne, UDP mu patiyo le ti, patiyo miŋ ye a loŋ ko a ye moo bee le accommodate. Anduŋ n ŋa a loŋ ne ko n baadiŋ Sarakuloolu, n diŋolu le nak, i ye a loŋ Badibunkoolu diŋolu le mu ti. Bari i fanaŋ ka a kata baake le. Mr. Banta Kayira, n na programoo ɲiŋ laa ɲaameŋ, i si a fo n baadiŋ Sarakuloolu ye puru i fanaŋ ye a fahaamu. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maren Calanxullu, xibaare kena kunne, xo gada ko moxo be di. O maxa la hi wo na dabari ke yi nanti n ga na taaxundi n giji men katu nanti n ke andi n xaalisi bagandi. Wo le mu n da Gambia renmen cuwani i xaalisi lo parti n pindi. Kun fana lanta n cegen konkona nanti n ke anda ke jamaane ɲakun, n ke anda ke jamaane ɲakun. Ando jama ke an kayini na ken pi dabari kundun. O da ke amuru jama maxa, 25, na o talle men dan kisimare ŋa na o fete ɲimme da bagandiya. A renme a kisimare, hari a go ɲaana bere ga kanjara so a xallen tuga. Ken do na munda ke ay xaasi ke 25. Se sugadi alle men dan foye. Xumbane gellanke fete na taw nanti, n ke anda ke ɲa kundu, n ke anda ke ɲa kundu. Kundun fere, o ko an dan kama ɲa kundun. O ko an dan taxundi. Alla ta ken ko no ŋani. N ke anda feerin korosinden tuga, n ke anda motonun xobo, n ke anda ke, o na munda Gambia renmen jonan xaasin bagandi. O na ŋote Ousainou Darboe dangani, a na ɲa président ŋa, o su n daga tu di State House. Xumbane o daga na taxara, taxa di longani, xa kuma kene fare de. O sa ka hone wara taxundi kendi. Xa baane ga na hin dabari kendi, kendi, kuta keta xa ɲina kendi. Kendi na ke munu sara xulle ma, se sugadi. An nan di bayanca. 25 sere yimme su. Gelli be ga na dan kendi yimme, toranta di. Wo soronda dabari ayre. Kuto su, o hay kenya xibaare ŋere, i ko dabari ayu am fun kenga. Xa ken wala jaman cuwa ke ho gadi, an nan pare. O wakkata bolongen xana daga ko ya nanti ho gadi 25. Sere yimme su 25. Gambia renme ɲa gana. An nan pare, an na bagandi. An na nanti, président ko ke wana kini be, an baane o de. O su an kay wala xaasi bana kinan kama. Kani ke diga ngana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N baadiŋolu, saayiŋ ali ye a moyi wo ye a fo ɲaameŋ Sarakule kaŋo to, n na baadiŋ musoo fanaŋ be jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be a fo la Fula kaŋo to, komeŋ n na programoo ɲiŋ laa ɲaameŋ ɲaama, a be a fo la jee, kabiriŋ kodoo be joo la ɲaameŋ baŋ, Fula kaŋo to baŋ, aniŋ n na programoo be laariŋ meŋ ɲaama, n baadiŋ musoo fanaŋ be wo fo la Fula kaŋo to. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe, mi salminii on onon fof, neɗɗo kala e ɗo woni. Yimɓe ɓe min njooɗodii ɗo, ko ɓe kaali ko fof, ɓe kaalii ne soose, ɓe kaalii ne sarahulooje. Min noon mi haalatii ne pulaar pour musidɓe am fulɓe ɓe. O parti wonaa parti Soso, wonaa parti Jolfo, wonaa parti Sarahule, wonaa parti Pulaar. Ko enen fof ndenti. Because Gambia, enen fof ndenti en. Wonaa neɗɗo gooto. Jooni oɗo, jooni ɗo min tolnii ɗo woni tege 25 ɗe, pour aduna o fof anndira en noon. 25 hittaani, muusaani ne. Aduna o ɗo tolnii ɗo welaani. Te minen peewndi ko ngannduɗaa ko ɗum taki minen tega kuule 25 ɗe, because min ngarata élection. Élection o feewndiima, te anndi élection gooto kala mo anndi o ko naɓata élection. Leydi noon, neɗɗo kala no waawi wallirde leydi, ko ɗum siifaa. Si yimɓe ɓe mbii puntinen ɗum, Etoɗen mbaɗen en. Si Allah o jaɓi, groupe o fof, ɓe njahat leydi ndi, ɓe njiiloto ce'e keewɗe, ɓe naatat heen, ɓe paamna en yimɓe ɓe, ɓe kollira yimɓe ɓe hono ɓe mbaawta waɗ haa ɓe tega en. Yo ko si en tegaama ne, hoko en nafata? Because wonaa min tegat en tan en diiñoo, ko huunde taki ina waɗee. So kala no en waawi waɗa, on nganndat en. Mi salmini on fof. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ñu ngi ci meeting la, after meeting. Waaw, li ñu waxtaanee, loolu lañ leen bëgg a faram-fàcceel pour yéen ñëpp ngeen xamee ko noonu. Parti UDP du parti Olof, du parti Soose, du parti Joola, du parti Saraxule. Ñun ñëpp a ko bokk, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Gambia. Tey nag, liñ ci doon waxtaanee mooy affaire yi 25 bi ñoo teg, parce que nit yi ñëpp xam nañ ne dëkk bi métti na, élection moo ngi ñëw, te élection xaalis moo ko yor, parce que oto yi dinañ ko fuel, nit yi dinañ lekk, te bëgg nañ tam gañe dëkk bi tam. Moo tax buñ, kenn ku nekk 25, benn 25 mënut a jëriñ dara, waaye bu kii tegee tegal ay doomam, man ma teg, ma tegal samay njaboot, ñun ñëpp buñ ko boolee rek, foog naa dinañu mën a jëriñ. Loolu après, gars yi dinañ ci dugg ci dëkk bi, waxtaan ak nit yi, ku ci nekk ñu wax la nan la fay tëddoo, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ. Sa waxtaan bi, sa wax bi rafet na trop. Loo wax loolu la daal. UDP du parti Soose, UDP du parti Olof, Pël, du parti Surwa, o du parti leneen. UDP parti la boo xam ne parti lépp la. So sa wax bi nag, masha Allah, sa wax bi rafet na trop, rafet na trop. N baadiŋolu, diyaamoo lem a koleyaata. Bari bituŋ ali ye a loŋ kafoo kafoo alifaalu ka tara jee le, adviserlu. N na brother fanaŋ be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko a be n fee jaŋ, alifaa lem partiyo kono, katalaa lem partiyo kono, n ŋa a loŋ ko n na jikoo to. A fanaŋ, n na kuwolu mennu kacaa, a ye bee kalamuta le in the executive here. So a fanaŋ si a la advice o kafu moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko i be executive o kono, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be jooroo ke la, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be diaspora. N na brother fanaŋ si a la advice o dii n na, partiyo la kuwo to, m bee ɲanta loo la ɲaameŋ, ɲanta ka Gambia bankoo ɲanta ka a bondi ɲaameŋ daal. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. M be tenturoo, m be n na party leader tentu la, meŋ keta lawyer Numukunda Ousainou Darboe ti. Meŋ ye a loŋ ko, 2021, inshallah, m be a samba la State House. Ok, m be dookuulaalu fanaŋ tentu la, m be i jayi la, because dookuulaa, UDP mu parti le ti meŋ ye a loŋ ko keebaalu le ye a loo, bari fondinkewolu le ye a muta, m be bii tiloo miŋ to. N kontaanita baake, kaatu niŋ n ye fondinkewolu bee je, ɲiŋ be jee siiriŋ jee, bee mu fondinkewolu ti. So i la hamoo meŋ ti wo le mu ko, UDP sanji 20 niŋ feŋ i be bataa meŋ kono, hani bii wo bataa i lafita wo le bondi la moolu kaŋ. So m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la dookuu, m be ali yaamari la meŋ na fanaŋ. All region, ali ye message o futandi i la, ka a yitandi i la ko UDP mu partiyo le ti, meŋ ye a loŋ ko n faŋolu le ka n buloo bula n na jiboo kono, ka n na partiyo dépense. Aduŋ hani mansakundaa naata, inshallah, ɲiŋ 25 dollars o be continuer la. Ok, n si naa pour jooroo la fenkoo la, aniŋ moolu be contribution o ke la ɲaameŋ. Yoo, niŋ i naata komi KMC la karoo la, ŋa a miira sub ward-olu fanaŋ bi jee le, aniŋ ward-olu. Ok, sub ward-olu fanaŋ, m be a je la ko saatee wo saatee, aniŋ a la sub ward-olu. Komi niŋ i naata Bakoteh, maybe sub ward woorowula bi jee, whatever, Tiba Garage, ka taa Banku faroo to, wo sub ward-olu, wo moolu fanaŋ bee be a kata la le, ka a je ko hani i la dindiŋo meŋ ye a loŋ suusula dindiŋo, i si a make sure a ye 25 dollars a ye contribute. So, regional fanaŋ, i be naa la i be funti la regional moolu kaŋ, n na UDP-nkoolu meŋ bi jee, i ye a kata i ye ɲiŋ moolu receive, you know, i ye i ŋaaɲandi i faŋ to, you know, i ye kuwolu yitandi i la, i ye futa moo bee la, ka a yitandi i la ko, moo wo moo ɲanta contribution o ke la le, kaatuŋ ko ŋa a loŋ ko UDP, ntolu le faŋo ka a dépense. A maŋ ke parti ti meŋ ye a loŋ ko kodoo ka bo naŋ dulaa to, wo ka dorokoolu le waafi, wo ka feŋ doolu. UDP diŋo faŋo le ka i la partiyo dépense. So, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ye sabaroo taa, aduŋ ali ye ali tuloo faa. No, ali be kumoolu bee moyi la le. Special Fatajo, niŋ i la tiimoo, ali be kumoolu bee moyi la le, bari ali ye sabaroo taa. you know, ali ye dookuu kendoo meŋ continuendi, ali ye a futandi kayira kono. So, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be duwaa la ali fanaŋ, ali ye taa kayira kono, ali ye naa futa kayira kono. So, assalamu alaikum wa rahmatullah. A baraka baake, adviser, i la kumoolu ɲiiɲaata. I ye meŋ fo, wo lemu tooɲaa ti. A ye kuma fo a la diyaamoo kono meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo le ɲiŋ ti ko doo si a miira ko meŋ siita karta fayoo la, wo dammaa le ɲanta ka a joo, aniŋ a maŋ ke wo ɲaama. Bari ali bee ye a je le, party leader, kabiriŋ m be initiative, m be a launch kaŋ, a ye jooroo ke a mumburiŋolu ye. Even moo meŋ ye a loŋ ko a be 3 months le, i diŋo le maŋ a ti. Kotoo joo a ye, 25, i ye a joo a ye UDP. Ɲiŋ kamma la ko, because m bee ye a loŋ ne ko a be koyiriŋ ne ko UDP mansakundaa is coming on the 4th of December, niŋ ali ye a moyi wiw, Alhaji Ousainou Darboe le. So i be a je la ko, i diŋo, meŋ ye a loŋ ko i ye 25 joo a ye, dindiŋo le mu, 3 months, or even 1 month, or even 2 days. I ye fenkoo joo a ye, I mean, i ye 25 joo a ye UDP kono. Saama, a fanaŋ si loo noo le a ye a siisoo konkoŋ. Ka a fo ko, yes, ɲiŋ patiyo meŋ be Gambia mara kaŋ bii, ɲiŋ patiyo, nte fanaŋ faamaa ye kotoo joo ɲoŋ jee le. So wo le ye a tinna ko, it's very important. A maŋ ke komi ka a fo ko moo mennu ye a loŋ ko i be baluwo kono saayiŋ saayiŋ, wo mennu ye a loŋ ko i siita karta fayoo la, wo dammaa le ɲanta ka jooroo ke. No. Moo wo moo ye a loŋ ko bii a be baluuriŋ ne bii, Gambia diŋo le mu a ti, anduŋ i diŋo le mu a ti. 25 doroŋ puru ka wo joo a ye, ka a joo a ye puru ka Gambia bondi, Gambia be koleyaa meŋ kono. Ka a joo a ye puru ka a je ko Gambia maanoo daa ye sooneyaa. Ka a joo a ye puru ka a je ko i la wo diŋo niŋ a keebaayaata a be taa karaŋ buŋo meŋ to a ye sooneyaa, a ye karaŋ buŋ kendoo, a ye karaŋ kendoo soto jee. Ha, baadiŋolu, kummaayaata baake le. Ka a joo a ye i la wo diŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ a keebaayaata, wo loŋ to a be wo dindiŋyaa meŋ to puru a ye jaata kendeyaa soto noo, a ye good health care soto. It's very important puru i ye 25 joo a ye. Ka a je ko i faamaa, wo loŋ to i la wo diŋo meŋ ye a loŋ ko a be keebaayaa kaŋ, a be lafi la ka senoo ke, ka a la baluwo soto senoo to, ka sene ɲaa kendoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. That's very important. Ɲiŋ ne mu UDP la policy ti. Ɲiŋ ne mu UDP la taarambuloo ti. Ka a je ko fondinkewolu ye bo, I mean, kalanteyaa la. Ka a je ko fondinkewolu ye opportunity soto puru ka dookuwo soto. Hey, Gambia fondinkewolu lafita dookuwo la le. Mansakundaa la ɲaa ka sii Gambia fondinkewolu la. Gambia fondinkewolu maŋ baŋ dookuu to. So, wo le ye a tinna ntolu ko, ntolu fondinkewolu niŋ alifaalu mennu ye a loŋ ko i ye miiroo ke, komi n ye a fo ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko a siita, a ye ɲiŋ miiroo soto fondinkewo le mu. So, kabiriŋ ɲiŋ miiroo soto saayiŋ, ɲiŋ miiroo ɲiŋ moo wo moo mu UDP diŋo ti, i ɲanta ka feeroo ke le ka ɲiŋ miiroo ɲiŋ taa ka a push. Ka a je ko ɲiŋ miiroo ɲiŋ a ye successful. Hey, karte fayoo, moo doo be jee, i ye T-shirtoo dii a la, just a mere T-shirt, T-shirtoo i ye a dii a la, UDP danikoo. Wo le fisaata a ye, i ye 100 sika i ye a dii a la. UDP la danikoo. So, wo le ye a tinna n ka ɲiŋ kodoo meŋ bee kafu ɲoo ma, n ko, puru ka T-shirtoolu saŋ moolu ye. Patiyo ɲanta ka kodoo soto la le, ka T-shirtoolu saŋ moolu ye. N maŋ a fo ko patiyo maŋ a semboo soto noo. A si ke noo moo ye be jee meŋ ye a loŋ ko a lafita ka patiyo sponsor a bee la. Bari n ko, puru moo murundi ye ɲaa i faŋ to. I ye a je patiyo ye i so T-shirtoo la, i ye a feel i faŋo to ko, patiyo ye n so ɲiŋ T-shirtoo meŋ na, a maŋ ke komi moolu ye n so a la de. Nte faŋo la 25 meŋ ye a loŋ ko n ŋa a joo, wo 25 ɲiŋ, i ye wo le kafu ɲoo ma, i ye wo le ke T-shirtoo ti. N ko, n lafita wo le, we want Gambia bee, Gambianoo bee ye i faŋ je ko i be UDP kono le. Gambianoo bee ye i faŋ je ko i ye kodoo joo le, wo kodoo ɲiŋ, wo le ka muru kaŋ, komi UDP la policy be ɲaameŋ. So n baadiŋolu, bayiri ɲiŋ mu after executive meeting wo le keta. Kabiriŋ executive meeting wo keta, resolution wo keta, n na kuwolu la, n na taarambuloolu mennu fintindi, n na wolu le fo jaŋ teŋ. Diyaamoo le mu, a koleyaata le. Niŋ a tara n na feŋ ne fo jaŋ, meŋ niŋ siloo maŋ taa, wo mu ntolu hadamadiŋolu la naasoo le ti. Bari n na feŋ feŋ fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ siloo taata, wo le niŋ sawaaboo benta, a loŋ ko wo mu Allahu subhanahu wa taala la maakoyiroo le ti. Ala la deemaaroo a la jondiŋolu kaŋ. Ali si ali hakkoo boyi n ye, niŋ n na kuma fo n maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Bari bituŋ, kuma labaŋo, n be a dii la n na keyaamaanoo la, bayiri kafoo wo kafu, a ye ɲaatonkoo le soto. A si meeting ɲiŋ taa, a ye a daa soroŋ, short closing remark doroŋ, and we move on. A baraka baake Silfo Sonko, AKA Sonko. N ko a ye Bayo Sonko, UDP TV and Media, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali la ɲiŋ platform o, n ka a follow baake le. Anduŋ n be duwaa la ali ye fanaŋ baake, UDP mansakundaa, Alamu Ala ye ɲiimaa dundi a kono. Ntolu la targetoo mu meŋ ti, wo le mu 600,000 votes. N na targetoo mu wo le ti. But at least, a keta ɲaa wo ɲaandiŋ kayi, UDP ɲiŋ karte fayoo keta, a maŋ ɲaŋ na ka dasa 500,000 vote la. N ko n lafita le ɲinaŋ ŋa buuteroo ke a ye seneyaa, a ye seneyaa, a ye seneyaa, a ye seneyaa. Wo to Gambia diŋo moo wo moo niŋ be daa wo daa, n bee si wakkili doroŋ, ŋa a joo n na dimbaalu ye, ŋa struggle, ka a je ko, n be n na final struggle o kono, wo le mu ɲiŋ 2 months or 3 months time, UDP mansakundaa la ka naa loo bankoo kaŋ. Wo to ŋa ali tentu, Ŋa ali jayi, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa, m be ali bee kontoŋ na, moo wo moo niŋ be Gambia jaŋ, moo meŋ be diaspora, ŋa ali bee kontoŋ. Anduŋ m be kontaaniriŋ baake le, anduŋ m be ɲiŋ ne yitandi la moolu, Gambianoolu bee la ko, ntelu, we are so proud to see ourselves in UDP. M buka n kuŋo jiijaa wo la. Nte ka proud ɲiŋ ne la fo ŋa UDP dennikoo duŋ all the time, n na dennikoolu bee ke UDP ti. So woto moo wo moo niŋ i ye a try, 25 dalasoo, pour i be meŋ joo la ka naa UDP, i be a joo kaŋ Gambia le, a maŋ ke UDP faŋ ti. Bari Gambia bii, moolu be koleyaa meŋ kono, Gambia bee moo bee ye a loŋ ne, hani duniyaa faŋ ye a loŋ ne saayiŋ. So woto kamma la, ali ŋa a muta ɲoo fee, waati kuntindiŋ ne mu, a siita le. Ɲiŋ kayiroo miŋ i kaŋ, koleyaa kuu jamaa le ka naa. Because i te succeed noo la, i maŋ kuu jamaa, difficulty jamaa taki. So UDP ye wo difficulty saayiŋ ye i taki le, ye i taki, saayiŋ m be last minute wo le kono. So ɲiŋ ne mu n na last minute ti pour ka kuwolu bee seneyandi. Woto a te ke noo la, ɲiŋ kodoo te jee. Woto ɲiŋ 25 dalasoo, 25, m bee ŋa a kata, ŋa ke kuu kiliŋ ti, ŋa m buloolu duŋ ɲoo bulu. Bulu dumbuloo ɲiŋ, a ye kuu jamaa le mean, a ye kambewo naati le, anduŋ diinoo to fanaŋ ɲaaji be ke bulu duŋ ɲoo bulu. Deemaa ali ye ali bulu duŋ ɲoo bulu doroŋ, a ka junuboo doolu le taa ka i faa. So woto kamma la, UDP la loo ɲiŋ bankoo kaŋ, a be kuu jamaa le defend la niŋ UDP mansakundaa loota. And inshallah, 2021 on the 4th of December, n ka a ye we UDP, ali abaraka baake. Yoo, Honorable Mankamang Jawara, i ye diyaamoo fo, diyaamoo kummaayaata jaŋ baake, and m be i tentu la, m be i jayi la aniŋ executive bee, meŋ ye ali la haajoolu tu jee, ali bee be siiriŋ, aniŋ Mami Ba, aniŋ Binta Kinte, musu jato fuloolu meŋ be n kono jaŋ. Comme, and Kadi Sedi Ba, meŋ fanaŋ be siiriŋ jaŋ, Sedi Ba Job, meŋ be siiriŋ kono jaŋ, musu jata baa loŋ. Atolu ka a fo le Wanjalanko, n te a fo la ali jata muta jatoo, atolu le jata muta jatoo ti. Party leader, janniŋ m be diyaamoo kumfaa la, ka meeting ɲiŋ soroŋ, party leader ko plane be looriŋ. Wo plane ka a fo le British kala dooniyaa, tumandoo dindiŋ jamaa bi jee, i maŋ British Caledonia loŋ. I ka Air Sabina dammaa le loŋ. British Caledonia, wo le ye Kiyankoolu bondi naŋ Kiya, aniŋ Sarakuloolu bondi naŋ Sarakula duu, i naata ka plane ɲiŋ juubee, i danta Brikama. So, British Caledonia plane baa loŋ. Wo plane wo le muruta naŋ kotenke. History repeat itself. Wo le plane le muruta naŋ, a be looriŋ ne, niŋ a ko wiw, niŋ a taata daameŋ, moo wo moo maŋ duŋ jee, i te duŋ na. Muŋ ne ye a tinna n ka wo fo? Ali be siiriŋ ali la mansakundaa, ali faŋolu ye a loŋ ko mansakundaa, mansa miŋ be a bulu, a banta a bulu le, a maŋ tara taa kaŋ, ali ka a fo haa, m bee te bo noo la jee. Kari saba ma, wo maŋ sii, just 80 something days n ka wo le count. A resign, ali ye naa, ali ye kafu, n na alifaalu ye sutoo miŋ teyi. N na alifaalu ye sutoo miŋ teyi. I ye senoo ke jee, i ye tiyoo soo, m be wo tiya karaŋo la. Ntolu maŋ tiyoo soo de, m be tiya karaŋo la, tiya karaŋo. Pour n kana feŋ tu bankoo kono, bii Adama Barrow n te feŋ tu la jee. Feŋ miŋ ye a loŋ ko a ye tiɲaa wo tiɲaa ke, m be a bee seneyandi la lew, ka a fita, ka a fita, ka a fita. M be wo le ke la. So, wula dinna n lafita ko, ali ye naa, ka a fo doo ko Ibrahima Diba, protocol officer le mu a ti. Bari kabiriŋ a ye a je ko mansakundaa maŋ tara taa kaŋ taa la siloo la, a diyaamuta. A moo koteŋolu aniŋ moo koteŋolu. Saayiŋ atolu be mansakundaa kono, ali ka muŋ ke jee? Ali te fonti la baŋ? Ali te beeyaa noo la ɲiŋ kari fuloo kono, ali ye sii? Fo ɲiŋ kari fuloo niŋ a siita, muŋ ne be ke la, ali te faa la. Bari ali te soŋ na ka bo jee, ali niŋ mansa be dendiŋ ɲoo, ali be kuriyaa ke, ali ka noo ke, ali a fo mansakundaa ye, mansa ye ko, i la kayitoo fele, i la ofisoo fele, n ka taa Gambia la parti kendoolu to. Anduŋ m be diyaamu la partiyo doolu fanaŋ ye, minnu ye a loŋ ko tooɲaa, ka a fo partiyolu bee kanta. Niŋ i ko n kanta taki taki, hani a baadiŋo, wo mu nendiroo le ti. M bee ye a loŋ ne tooɲaa be daameŋ to. M bee ye a loŋ ne tooɲaa be daameŋ to. UDP, UDP, United Democratic Party. Niŋ i lafita ka naa, i bi naa join United Democratic kono, m be ɲafee miŋ kono, naa ɲafee. Wala na dancehall master ko, keep up the fight and struggle for life. We are never going to give up. Because Bob Marley faŋo ko le ko, get up, stand up and stand up for your right. Because niŋ i ye a miira ko Ala be jii la naŋ saŋo santo la, a ye kuwo bee ke i ye, you are misleading. That's why he said that if you think that a God is going to come from the sky, now you see the light. Ali jii naŋ, ali naa na kafu ɲoo ma because British Caledonia flight le be looriŋ. Niŋ a ko wiw niŋ a taata, wo niŋ kuluŋo maŋ kiliŋ de. A niŋ kuluŋo, a niŋ jiba kuluŋo maŋ kiliŋ de. Adama Barrow la jiba kuluŋo, a dunta jiba kuluŋo kono le, baabaliŋo ye a tindi, a boyita jee sako motoo. Motoo fele a la berekoo bee tiɲaata, motoo wo le accident ke siloo kaŋ, motoo fele, motoo a soma solita le, a yelemata a kuŋo la. So moolu be bo kaŋ a la boosoo kono, niŋ ali maŋ bo naŋ boosoo kono, ali be nimisa la, aniŋ wo nimisoo ɲiŋ, ali la wo bamba daali bee be soroŋ na le December 4th. Nte la a fo ali ye ko UDP, Alhaji Ousainou Darboe a mansayaata le already. N ko n ka time o le batu, Gambia constitution miŋ fo ŋa a sindi. N ka wo le batu. Aniŋ dictatorial te soto la ɲiŋ bankoo kono kotenke jaŋ. Wo le ye a tinna n ko never again. Wo never again, n be wo siloo le kaŋ, wo le ye a tinna n ko, ntolu maŋ ke patiyolu ti, miŋ ye a loŋ ko i ka dorokoo waafi. N maŋ ke patiyolu ti, miŋ ye a loŋ ko i ka nakaree ke. Ntolu mu patiyolu le miŋ ye a loŋ n faŋolu le ka n faŋ balundi. Woto moo wo moo ye kodoo ke jaŋ, i la soosoo la diŋolu, hani miŋ be deendaanoo, aniŋ deendaanoo faŋ, miŋ ye a loŋ a maŋ wuluu faŋ, i si jooroo ke a ye. Bari niŋ a wuluuta, inshallah, a be baluu la ɲiŋ karoo kono, December 4, nte la fo niŋ a diyaata Ala ye, niŋ a te faa la bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a diyaata Ala ye. December 4 niŋ moo wo moo la wuluu waatoo benta, i be baluu la le. Wo be a yitandi la ko Ousainou Darboe la mansayaa. N ka miŋ fo, the Silicon Valley of the Gambia, the Singapore of Gambia. That Singapore le ka naa naŋ. Gambia la economy ɲiŋ be ke la vibrant economy le ti. The youths in this country will be an entrepreneurial youths. Hey, fondinkeelu lafita ka dookuwo ke le. Bari niŋ i be mansakundaa kono, i si lansi noo ɲiŋ ne, i ye feŋ ɲini, i ye i block, i ye i block, i ye i block, fo i ye i block. Bari wo bee be bo la UDP le. A be bo la UDP le. So UDP mansakundaa ko, ali ye naa moo ye kafu ɲoo kaŋ, Gambia n bee le denta a la, hani bii niŋ i dunta patiyo kono, n bee le denta patiyo la. So Dasimoo niŋ Luloo, ali ka a joo le ka patiyo sembentuyaa, i ye patiyo sembentuyaa, i ka i faŋ ne sembentuyaa. Gambia ɲanta ka baluu Gambiyanolu le la. Gambia ɲanta ka baluu Gambiyanolu le la. Patiyo ɲanta ka baluu moolu le la. Wo le ye a tinna n ko ali ye naa, bari moo maŋ ɲaŋ na ka baluu patiyo la, bari patiyo ɲanta ka baluu moolu le la. So wo le ye a tinna n ko Dasimoo niŋ Luloo, niŋ i ye a joo, ite ye feŋ baa le ke i la life kono. Bari niŋ i maŋ a joo fanaŋ, wo niŋ nimisoo fanaŋ, i be taa la fo i ye faa, i te ɲina noo nimisoo la. Woto n be a fo la Gambiyanolu la, feŋ feŋ maŋ tara patiyo kono, ali naa. N be a fo la ali ye ko n na tiimoo be wuli la naŋ on the 20th of this month. I be taa nationwide tour la, woto ali si bisimilaahi, ali la tundoolu kaŋ, ali la bankoo kaŋ. N be a fo la ali ye ko niŋ a diyaata Ala ye, Sirif Kundaa horomoo kaŋ, Sirif Kundaa horomoo kaŋ. Wallahi, billahi, tallahi, n ka miŋ fo ali ye, Ousainou Darboe, 65% of the total vote of this country at that time. Wassalam. Yes, thank you very much, Mr. Fatajo. Thank you very much, Mr. Fatajo. A baraka baake, i ye meŋ fo teŋ a kummaayaata baake. N baadiŋolu doroŋ, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali ye a moyi le, the executive members olu wolu le la deliberation ke teŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Niŋ Ala ye a ke, n be a make sure la le, newspaper be safeeroo ke la le, FM radiolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko i ka announcementolu ke, i ka kumakaŋolu, kibaaroolu saata, n be feeroo ke la le ka futa wolu bee ma, kibaaroo be futa la moo bee ma le, because ɲiŋ kodoo ɲiŋ lafita le moo bee ye a joo, n maŋ lafi moo ye a fo ko n maŋ a kalamuta. Puru moo bee ye a kalamuta, a si sooneyaa noo bundaa bundaa doroŋ, n be a make sure la le n bi taa wo bundaalu bee to le. Bari bituŋo doroŋ, ali ye a loŋ ne ɲaameŋ, diaspora, you are always our engines. Atolu le mu n na masiŋo ti. A ye ko motoo niŋ bodi be taa la ɲaa wo ɲaa, niŋ a la injinoo maŋ beteyaa de, a ka taa daameŋ to puru a ye futa jee, a ka koleyaa le. So diaspora, we still, I hope, n na jikoo be ali kaŋ baa baake le, so n si programoo ɲiŋ daŋ jaŋ, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ali a baraka baake. Thank you.